PAPA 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 I love you someday, son The weeks must yet be gone And everything is quiet And it's always you and me GLA, fai strada ai tuoi sogni Da 250 euro al mese Scopri anche GLA Night Edition in veste black or white GLA, fai strada ai tuoi sogni Grazie.